Bathweso madume tseno ke dikgang tsa loleme la Setswana tseo di tlisediwang ke o Tshepile Mokate mo Platinum Northwest TV tla re lebelele tseo di itlhomileng kwa setlhoeng. Mokhuduthamaga Sello Lehare o diragatsa maitlamo a tsa boitekanelo kwa Taung. Mo go tse dingwe, Tona Creasy o tokafatsa pabalesego ya ditsela jaaka Paseka e le mo bogautshwaneng. Tla re simolole ka tsa mono porofenseng. Baagi ba Seking le Manthe kwa Taung ba tlhotse ba keteka kgatelopele jaaka mokhuduthamaga wa tsa boitekanelo Sello Lehare a ne a itile go diragatsa ditsholofetso tse di dirilweng. Kgatelopele e kgolo ke tlhabololo e tsweletseng ya Bagamothibi Community Health Center e tlamelang ka tlhokomelo ya boitekanelo ya diura di le 24 mo metseng e fetang 16 ka madi a tlaleletso a go feleletsa tiro e botlhokwa. Mokhuduthamaga o na gatelela maikarabelo le go dira tiro ka nako a kaya fa tiro e tshwanetse go nna le tshimologo le bokhutlo. Ga re tswelela pele ka tsa mono Northwest, mokhuduthamaga wa tlhabololo ya loago wa Northwest Basetsana Susana Dantyi o boleletse baemedi ba mekgatlho e farologaneng e sa direng poelo gore mekgatlho ya baagi e tshwanetse go ikobela molao fa e batla go amogela thuso ya matlole go tswa go puso le ditheo tsa yone. Mokhuduthamaga o buile seno ka nako ya letsholo la go thusa mekgatlho e sa direng poelo le le neng le tshwaretswe kwa Rustenburg. Sebuedi sa lefapha Petros Siko o tlhalosa go ya pele. Mokhuduthamaga wa lefapha la tlhabololo loago Basetsana Susana Dantyi o dirile boikuelo mo beng ba di-MPOs go netefatsa gore ba itepatepanya le go obama melao wa di-MPO. Seo mme se tla ba kgontsha gore ba kgone go amogela matlole go tswa mo pusong le mo other donors ba ba leng teng. Mokhuduthamaga ga jaana o tsere letsholo la malatsi a le 2 ko bojanala le le bidiwang re thuse re go thuse mo a kopanang le beng ba di-MPOs go ba tlhaba matlhale le go netefatsa gore ba obamela molao wa di-MPOs. Mo ketolong ya gagwe mo Rustenburg, mokhuduthamaga o gatela thata gore di-MPOs ba netefatsa thata gore ba obamela molao wa di-MPOs le go netefatsa gape gore ba tsamaisana sentle le molao wa makgetho, mme gape le gore ba netefatsa gore tshedimosetso ya bone ke accurate mo central database systemeng ya puso. Re di wetsa fa tsa porofense mme re tsena mo go tsa bosetšhaba. Tona ya dipalangwa Barbara Creasy o tla etela pele maiteko a tirisano mmogo a go tsereganya le batsayakarolo ba pabalesego ya tsela kwa Gqeberha ka Latshipi jaaka karolo ya ditiro tsa mafelo a beke a Paseka go netefatsa thibelo ya dintsho mo mebileng mo bokhutlhong jwa beke. Fa Mopitlwe a tlhola malatsi a le 20, Tona o simolotse letsholo la Paseka la pabalesego ya tsela kwa Pretoria e leng karolo ya letsholo la ngwaga otlhe le le tserweng ke mokgatlho wa tsamaiso ya tsela le balaodi ba selegae. Ba nne le seabe ba ba farologaneng go akaretsa le lefapha la dipalangwa, batlhankedi ba molao, mekgatlho ya baagi le lekala la poraefete ba dirisana mmogo ka fa tlase ga setlhogo sa go simolola ka nna kgotsa It Begins With Me ka Seesemane go tokafatsa pabalesego ya ditsela. Tla re tsene mo go tsa boditšhabatšhaba. Moporesidente wa Indonesia Prabowo Subianto o kaile fa naga ya gagwe e tla neela batho ba Palestina ba ba gobetseng mme ba tlhoka kalafi ga mmogo le bana ba e leng dikhutsana ka ntlha ya ntwa ya Iseraele le Hamas kwa Gaza bonno jwa nakwana. O buile gore Indonesia e ipaakanyeditse go ntsha setlhopha sa ntlha sa batho ba ba ka nnang 1,000 ba ba tla nnang mo nageng eno go fitlha ba fola ka botlalo mo dikgobalong. Dikutlafa tsa boditšhabatšhaba mme re tswelela pele ka tsa kgwebo. Bank Africa's Economic Transaction Index BETI e kwadile koketsego ya ditirisano tsa ikonomi ka Mopitlwe. Seno se direga le fa maemo a ikonomi a le thata go akaretsa le ntwa ya lefatshe lotlhe ya kgwebo e tsweletseng. BETI e lekanya boleng jwa ditirisano tsotlhe tse di duelelwang ka Bank Africa kgwedi le kgwedi
ka ditlhwatlhwa tse di fetotsweng go ya ka dipaka. Moitseanape wa tsa ikonomi Elise Kruger o tlhagisitse gore go sa tlhomamang ga ikonomi ya lefatshe lotlhe le go sa gole sentle ga ikonomi ya selegae go ka dira gore ikonomi e sa dire sentle gotlhelele. Re di wetsafatsa kgwebo mme re tsena mo go tsa metshameko. Setlhopha sa Orlando Pirates se mo metshamekong ya makgaolakgang ya CAF Champions League morago ga go senose mo metshamekong wa makgaolakgang wa kotara ya bofelo kgatlhanong le MC Alger kwa Orlando Stadium. Dipoelo tsa maabane di ba tlhomamiseditse thekete ya go tsena mo metshamekong ya makgaolakgang e le mene fa ba ntse ba gatela pele ka lefela go nno morago ga phenyo e potlana mo motshamekong wa kwa ntle. Mo go tse dingwe tsa metshameko, Stellenbosch FC e dirile history ka go bona phenyo kgatlhanong le Zamalek ya Egypt mo sejaneng sa CAF Confederation fa Sihlen Duli a ne a nosa nno ya gagwe ya ntlha mo kgaisanong. Phenyo eno ya nno go lefela kwa Cairo International Stadium ka Laboraro maitseboa e dirile gore Stellenbosch e tsenele makgaolakgang mmogo le Mamelodi Sundowns le Orlando Pirates. E tladitse boitumelo go batshameki ba Stellenbosch ba tshwaya phitlhelelo eno jaaka nngwe ya diphitlhelelo tse di botlhokwa thata tsa setlhopha. Tla jaanong re di wetse ka tseo di itlhomileng kwa setlhoeng. Mokhuduthamaga Sello Lehare o diragatsa maitlamo a boitekanelo kwa Taung. Mo go tse dingwe, Tona Creasy o tokafatsa pabalesego ya ditsela jaaka Paseka e le mo bogautshwaneng. Re di wetsa fa mogaetsho go fitlhelela re kopana gape mo nakong e tlang ke o tshepile Mokate, Mothweso, sala sentle.